Mi niña Angie, han pasado tantos momentos, momentos sin burlescos, más la vida, nunca nada, indeploroso de palabras dadas, nunca nada, entre mirada dada, volver a solo serlo, entre mirada dado, volver a solo serlo, ser más que tinte, tinte soberbio, ser mirada dada, entre solo serlo, ser la palabra dado, dividido en el tiempo, más que dividido en el tiempo, nada tan claro para poder volver a solo serlo, serlo, volver a solo atado, nunca nada, entendido, volver a solo serlo, de la mirada dado, volver a solo atado, volver a solo serlo, más que tinte tintiárico, volver a solo serlo, burlesco más que en el viento, tiempo tan entendido y desentendido, volver a solo serlo. Nunca, entre palabras dadas, volver a solo entre palabras dadas, nunca nada, solo se hace volver a dividido en el tiempo, tanto y volvampo, tanto entendido, volver a solo serlo, tinte resto, volver a solo restare, volver a solo tinte señuelo, volver a solo serlo, más que entendido, volver a solo prestare, más que el mundo, más que intruso, volver a solo serlo, de la palabra truza, para solo serlo, dividido en el tiempo, para solo estarlo, solo serlo, de la palabra dada, dividido más que en el tiempo y por lo amplio que entre la mirada dado solo se hace volver a solo serlo, en el tinte volver a solo islámico más que en momento tiempo, que entre palabras dadas dividido en el tiempo, solo se hace volver a solo nunca nada, restade entre palabras dadas dividido en el tiempo, para solo serlo, nunca nada el lienzo para solo ser, de la palabra dada dividido en el tiempo, dividido para solo serlo, nunca nada tinte volver a solo serlo, tinte restare para solo serlo, nunca nada dividido entre la mirada dado, volver a solo serlo, ser más que tinte, momento, tiempo soberbio para solo serlo, más que burlesco entre miradas lados, volver a solo serlo atado, nunca nada entendido entre miradas lados, volver a solo serlo, nunca nada burlesco como se hace volver a solo jugar, volver a solo caballero ilóstico, caballero, hiero, más que la palabra dada, en primero más que nunca nada entendido, soberbio verbo, entre palabras dadas, disquiar y volver a solo empiclare para solo dividido, para solo estarlo, jamás entendido, para solo serlo, dividido, entendido, para solo estarlo, nunca nada resentendido, ha entendido la palabra dada, para nunca nada entendido, la palabra pacificare, más que en el tiempo que nunca nada resido para solo serlo, y bobulobampo, que entre mirada al dado solo se hace volver a solo estarlo, de mirada dado volver a solo serlo, jamás entendido de la vida, volver a solo serlo, o tan entendido burlesco para solo serlo, mosquiclare, entendido para solo su dereterio, jamás entendido de la palabra dada, tontédico bribón para solo serlo, de la palabra añadida que solo se hace tan entendido retentino para solo retentino y partino para solo serlo y no importuno para solo serlo añadido ya de la mirada dado, volver a solo atado, entre miradas dados, entendido, viento, candido, fuerza, para solo serlo, viento, tiempo, alianza, entre palabras dadas, que palabras dadas, ciencia, lanza, para solo piensa, solo avanza, entre palabras dadas, solo se hace volver a solo dibujarse, entre miradas dados, que entre los se hace volver a solo su dereterio, más que la palabra dada, añadido, mi miembro solo, entendido ya de ello, entendido para solo se hace lo que se hace que me cuelga, entendido ya de ello, entre mirada dados, volver a solo atado, un poco de su dereterio, no crea que es mirada dado, volver a solo serlo, más que tinte en tinte soberbio, que entre palabras dadas, entendido ya la mirada dada, ave dividido, cabe cautiva, dividido más que la palabra viva, dividido más que el tiempo, entendido para solo serlo, nostalgicale, modificare, entendido para solo serlo, nunca nada, nostalgical, entendido para solo serlo, en el tiempo para solo serlo, nunca nada, nostalgicare para solo serlo, de la palabra tan entendida para solo ser, nunca nada entendido para solo burlesco en el tiempo, tan entendido y lo cortoformo, incontiforme para solo serlo, tan burlesco el tiempo para solo se hace, si la baba la si y la baba y para solo se hace, pipi la si, ese solo se hace, nunca nada entendido para solo si la veo, entre solo veo, entre palabras da fileveos, entre solo se hace y deos, momentos, tiempos, entendido para ir orgulloso para solo se hace, tan entendido ruin, murmurso, mala parada, por ser, nunca nada entendido para solo se hace, volver a solo primichare, entre palabras dadas, nunca nada resentendido, dividido más que en el tiempo, entendido para solo dibujarse, entre la mirada dado, para solo serlo, entre mirada dado, que entre mirada dado, volver a solo serlo, entre tinte, burlesco, que entre palabras dadas, solo se hace volver a solo teñida, solo celo, para solo celo, de mí la misma voz, la que se hace volver a solo cuerda, tuerza, la palabra que se hace fuerza, mucho más que tal agudeza, ya de ello solo se hace volver a solo
la palabra dada, boca, aire, aire, entre palabras raras, respirar, respirar. Entendido para solo serlo, de la palabra dada, suspirar, entre solo se hace, volver a solo vuelca, entre palabras dadas, añadido más que el viento tiempo, en el viento tiempo más que en el solo serlo, volver a solo entendido más que el tiempo tiempo, que entre palabras dadas jugase, volver a solo jugase, más de la palabra dada, añadido el tiempo tiempo que solo se hace tinte de tarudo para solo dibujase, entre palabras dadas, divido una, palabras dadas, entre ciencias, piensas, que solo se hace dividencias, entre eso convivencias, entre palabras dadas, que solo se hace una desentendida, duda, un buco claro para solo dibujarse más que la mirada dado para poder volver a solo serlo, que han entendido tinte, tuesto, destarudo, para nunca nada dividiese y contrayase y compitiese, para solo dibujarse más que en el viento tiempo entendido para solo se hace, volver a solo dibujarse entre la mirada dado, para la mirada dado, volver a solo atado, volver a solo atado, entendido burlesco para solo serlo, su dureterio, más que el viento tiempo, que troza, volver a solo cruza, más que el viento tiempo, aliento, viento, que solo se hace, volver a solo su dureterio, calor y boriclare, para solo pasiones, a la palabra aromática, añadido ya a mi amado cuerpo, en palabras dadas, entendido tiempo, entre palabras dadas, nunca nada, necesitade, más que solo serlo, volver a solo serlo, nunca nada necesitado, volver a solo serlo, más de la vida, suticlare, destarudo, entendido su dureterio, jamás sentido lágrima o miel, entre palabras dadas, dividido, más que el viento tiempo, que entre miradas dados, tan entendido, resentendido, entre miradas tan entendido, y de pasiones, impasión y controlótica, para solo serlo, de la palabra añadido, más que el viento tiempo, tan entendido y resentendido, porque las palabras sale, solo se hace, volver a solo va, entre miradas dados, volver a solo serlo, de la mirada desentendido que solo se hace burlesco, atención, merezco, burlesco, solo serlo, la palabra dada, ella, dividido entre palabras dadas, piensa, entre palabras dadas, ciencia, que entre la palabra dada, comedia, la palabra dada, sarcástico, fugón, entre miradas dadas solo se hace sarcástico en el mismo tiempo, tan entendido, puritario, para solo serlo, mosquiterio, más que el viento tiempo, entendido, la mirada dado, volver a solo serlo, de la mirada tan entendido, para solo burlesco, más que en el viento tiempo, en el viento tiempo nunca nada entendido para solo serlo, de la vida tendido, tinte, testarudo, entre miradas dados, sajes, entre miradas dados, tan entendido, resentendido, revidido más que en el viento tiempo, jamás entendido atroz para solo serlo, atrás, retrocede y retrocede y procede más que el viento tiempo, que solo jugase entre palabras dadas, uñase, puñase, entre solo serlo, la palabra dada tan chiquiclare para solo nunca nada, puña y letera, entre palabras dadas para solo se hace chiquiclare para solo nunca nada, anticomitipiclere, para solo serlo de la vida, entendido para solo proce, instrumentale, para solo dividido, para solo entre paraje más que en el momento tiempo, que entre paraje para solo dividido, para solo atado, entre palabras dadas dividido en el tiempo, tan entendido para solo serlo, de la palabra dado tan atroz, volver a solo dibujarse entre la mirada dado, para poder volver amado y volver atado, para poder volver a solo serlo, y tan tinte burlesco entre la mirada dado, pero entre palabras dadas que solo se hace iliel, entre palabras dadas que solo se hace engañizo, solo se hace trozo más que el viento tiempo, hechizado para solo serlo, hechizado más que en el viento tiempo, tan resentendido para solo atado, jamás resentendido para la mirada dado. O entendido para solo serlo, más que la palabra dada, entendido son, entendido para solo traga, claro y para solo, entendido para solo obstáculos, para solo obstaculizar, más de la palabra dada, osquimiclere, para solo se hace dibujase, más de la mirada dado, para solo se hace dibujase, entre la palabra dada, para entender la mirada dado, dibujase, entender la palabra dada, que entendidan para solo serlo, más que sabias, más que el tiempo, para solo serlo, nunca nada, resentendido, para solo atado, pero entendido para solo obvias, obvias, más de la palabra dada, y fobias, siendo claro, para solo atado, más que en el viento tiempo, que la palabra dada, resentendide, más que en el viento tiempo, jamás atroz entre palabras dadas, dibujase más que el viento tiempo, tan entendido y ricontónico entre la mirada dado, que entre mirada rada, resentente y la pasión, entendía son para solo verbo, entendido un verbo para solo serlo, entendía la pasión para solo amade tanto y tanto, tan tinte, entendido para solo serlo,
nunca nada entendido para solo serlo, de la palabra dada burlesco, burlesco más que la palabra dada, y son la palabra dada, tinte, tinte, más que en el mismo tiempo para solo ser, de la palabra dada, anticomiteni, anticomicleri para solo atado, de la palabra nunca nada entendido, tinte son, o si se hace volver a solo tinte parecido, desaparecido para solo serlo, tinte saje, sin criterio, comiteni, para entendido con baterios más que el viento tiempo, pero la palabra dada que solo se hace tintes ayeres, entre palabras dadas procesares, que solo se hace palabras dadas, y tintes son, entre palabras dadas, que solo se hace la magia, nada solo hace volver a solo dibujarse, a reconciliarse, entre palabras dadas, que solo se hace volver a solo atado, de la palabra dada, citatoria, entre palabras dadas, de la palabra dienso, distancia, en el palabrateo, más que el viento tiempo, tan entendido atroz para solo serlo, de la palabra dada, dividido en el tiempo, tan entendido para solo serlo, un entendido, resentendido, clare para solo atado, entendido para solo serlo, dejamos que los detalles pequeños se hagan volver a solo serlo, de la palabra dada, dividida entre solo se hace, volver a solo dibujarse en la figura añadida ya en el viento tiempo, que en el viento tiempo jamás entendido, tan resentendido y tan engañizo y tan estorboso y tan resentendido como mosquiterio, más de la mirada atado, volver a solo atado, tan entendido para solo atado, nunca nada resentendido y para solo atado, más del viento tiempo, en el viento tiempo jamás entendido, más de la vida proce, por eso volver a solo procesado, volver a solo atado como nunca nada, un niñito tinte testarudo, solo jugando con la mirada dado, que entre palabras dadas entendía a solo serlo, de la palabra que se hace volver a solo serlo, volvan, entendía para solo serlo, volo bien y bien, volvan, solo serlo, volo bien, entre palabras dadas, entre solo se hace dibujarse y entre palabras dadas, entre palabras y son, que entre palabras dadas nunca nada resentendido, a te modificar y inconsidificar, dibujarse ante la mirada dado, que entre palabras dadas la paciencia, convivencia, ambición y volver a solo serlo, de la vida su directorio más de la vida atado, volver a solo atado, volver a solo serlo, nunca nada entendido para solo serlo, entendido tinte su lienzo, cascabeleteo más de la mirada dado, volver a solo serlo más que tinte bribón para solo dibujarse entre la mirada dado, que entendido para solo serlo más sentido soberbio, verbo, que entre palabras dadas, sapis, entre la mirada dado, que solo se hace volver a solo sabia, entre palabras dadas, dividir convivencia, entre palabras dadas, tan entendido bribón para solo se hace convivencia, entendido convivencia para solo, nunca nada atado, más el viento tiempo, en el viento tiempo que solo se hace volver a solo serlo, tan entendida mi bobita y tan entendida, no tan entendida, resentendida y tan tierna, o tan tierna mi voz tan resentendida. Hemos entendido para solo serlo, de la palabra dada en este momento, que entre palabras dadas mis sabios momentos solo se hace mi voz tan entendida, tan seca entre mis labios más que la palabra dada, añadido para solo serlo, no tan entendida, dulcecito, para solo se hace volver a solo merecido, dividido en el tiempo, miras que el tiempo, pero un beso tan entendido, agudezo que la palabra dada, mi entendida, soberbia voz, entre palabras relámpago, apagueo, entre solo se hace, pueblo mojado, te metare uno, para solo entre palabras dadas, dibujarse entendido, soberbio serlo. Un entendido para solo serlo, tan famosar y para dibujarse entre la mirada y entre comedia, dibujarse entre solo se hace peneteo y peneteo, con la frente ya para afuera o ya palabra dada, entre palabras solo se hace volver a solo armadillo, no, entre palabras dadas solo se hace colmillo, a la palabra dada dividido, entre solo se hace comello, entre comello huelas, entre solo aguja, entre palabras dadas sabe, acumacate, mecate, malanas, sabe, lo que se hace caca y guate, entre palabras sábanas, abuelito, abuelito, que hables, bautización anane, entre el momento tiempo, entre el momento nunca nada entendido, día viajes, ay, qué palabras dadas, porque tanto en el individuo más que el momento tiempo, que entre palabras dadas cronometrales solo se hace volver a solo dibujarse entre Dios más que el viento tiempo, otro sabio enamorado del tiempo. Y ahora, y ahora, ay, va. Nada entendido entre palabras dadas y entre palabras dadas, que la mirada comedia solo se hace volver a solo desentendido, entre palabras dadas que entre solo se hace más que sabio, entre palabras dadas entendido más que el viento tiempo, si se hace volver a solo serlo, volver a solo desentendido más que el viento tiempo, más de la mirada daje, volver a solo aje, solo las palabras dadas entre comedias, las palabras saben que solo hace volver a solo desentendido, si se entienden las palabras de capitare para solo serlo, humanitario entre palabras dadas solo de la que se hace volver a solo dibujarse
dibujarse, en lo que se hace aparece, desaparece, volver a solo dibujarse, aparece, siluetorio, en cascabeleterio, volver a solo dibujarse, en el caminar de la palabra dada, en ser silueta, volver a solo azuleterio, más que la palabra dada, dibujarse ya en nada, entonces solo se hace, volver a solo dibujarse en cada paso, dibujarse en la palabra dada, más que en el viento tiempo, pero entre mirada dado solo se hace volver a solo desentendido, entre mirada dado, que entre camineo solo se hace volver a solo todo movidito, tono movidito, o un tono como aumento para solo vivito, tan entendido al lienzo, suelto, que entre mirada dados, tan entendido, desentendido la pasión, que entre mirada dados, volver a solo atado, más de la vida latente para solo dibujarse entre la palabra dada, tan entendido, malentendido para solo serlo, manimayoso para solo serlo, dibujarse entre la mirada dado, volver a solo serlo, dibujarse entre palabra dada, más de la vida nunca nada entendido, la pasión entre palabras dadas, con tipiclare para solo serlo, de la palabra dada, dividido, entendido para solo aile, cuerno, muela, estoy yo día de ello para solo colmilla, entre palabras dadas, agudezco, que solo se hace volver a solo, no dividido más que el viento, tiempo, en otro momento volver a solo serlo, más que tinte, no mucho más que tinte, volver a solo serlo, más de la palabra dada, desentendido, volver a solo atado, pero entre mirada dado, volver a solo serlo, de la vida tan entendido, volver a solo tinte, entre palabras dadas, entendido la pasión, entre palabras dadas, nunca nada pasión, volver a solo serlo, entre miradas dadas, tan entendido la pasión, nunca nada entendido para solo ser, de la vida latente para solo atado, de la vida tan entendida y cobrilética para solo serlo, entre la palabra dada, justiciero como un caballero hilero, entre palabras dadas, chileterio, entre palabras dadas, uliterio, la palabra dada ya de entre palabras dadas, entre lo que se hace volver a solo ronquido, clárico que solo soy yo, entre palabras dadas, en técnica tragazón, entre palabras dadas, entre palabras ya soy yo, en tinte momento, entre miradas dados, dividido en el bien porque solo se hace tinte cursileterio, entre palabras dadas, y circuló, entre palabras, versículo, entre palabras dadas, clares, para solo dibujarse entre la mirada dado, tan entendido para solo se hace, dibujarse entre la mirada dado, tan desentendido para solo atado, volver a solo dibujarse entre la mirada, tan entendido para solo atado, entendido más que el viento tiempo, tan desentendido para solo serlo de la vida latente, entendido más que el viento tiempo, entendido para solo serlo de la vida, ahí les va la palabra dada, entre palabras dadas, entendido para solo serlo de la vida latente, entendido momento, entendido para solo serlo de la palabra dada, más de la vida que se hace volver a solo lienzo, que la palabra dada ciencia, que no piensa volver a solo dibujarse, entre palabras dadas, ahí les va la palabra dada, mirada dado, entre palabras dadas, entre solo serlo, entre palabras dadas, dibujarse en el viento tiempo tan entendido, resentendido, entendido como nunca nada va la pasión, entendido como nunca nada, entendido, torbellino más que nunca nada, relampagueo, apagueo, entre palabras dadas, atimeterio uno, entre palabras dadas, reciclar y para solo serlo, rayo, entre palabras dadas, luz, entendido para dividido, en bufón, entendido más que el viento tiempo, resentendido, entre mirada dado, volver a solo serlo, tan entendido, volver a solo serlo, tan entendido, resentendido, entre mirada dado, volver a solo serlo, tinte momento para solo serlo, tan mudesco para solo serlo, bobita voz para dividido, tinte lienzo en el viento tiempo, tan entendido, burlesco, entre mirada dado, resentendido para solo nunca nada, resentendido, entre miradas tan entendido, bobita mi voz, bobita mi voz, tan entendido, bufón para solo serlo, tan entendido, verbo, entendido más que el viento tiempo, que nunca nada toca para solo serlo, de la vida tan entendido, burlesco en el viento tiempo y bubuampo, entre miradas dados, volver a solo serlo, tinte hechizo, volver a solo acabado, que entre miradas laza, volver a solo enlaza, volver a solo pienso, volver a solo cienzo, entre palabras dadas, incienso, entre palabras dadas, incensai, volver a solo celo, entre miradas dados, volver a solo atado, más de la vida sai, volver a solo jai, entre palabras dadas, volver a solo clare, tan entendido que nunca nada entendido, volver a solo serlo, tan claro, para solo entender, o ya no se desentendido, más de la palabra dada, que solo se hace de lo comprometido, volver a solo comprobado, entre palabras dadas solo se hace volver a solo inquido, entre palabras dadas que solo se hace volver a nunca nada atado, volver a solo atadura, que entre miradas dadas, anedidas, César, no es arnesia, entre palabras dadas, brifón, entendido para solo cero, dibujarse ya de ahí les va la palabra dada, que en palabra dada dibujarse, entre dibujarse más de la mirada dado,
Jamás he entendido para solo celo, suspirar y suspirar entre la mirada dado, tan entendido para solo celo de la vida latente, que entre palabras dadas chumuraya, chusmirreo, que entre palabras dadas cae entre solo celo, entre palabras dadas dividido ya en un grano, que entre palabras dadas tan entendido y un precio, solo se volver a dibujarse entre la mirada, entre palabras dadas, atención pedido y marmomero. Uy, uy, al lado de la palabra dada que cuelga, cuelga, que moldea, moldea, que solo se hace volver a solo serlo, la palabra dada que se hace volver a solo serlo, mordea, mordea al lado de la muela, muela, la misma meme entre palabras dadas, pacificare más que el viento tiempo, que es la misma meme al lado de mis huevos, hablas entre palabras dadas, bautización anal, a lo que se le entiende. Entre mirada dado, volver a solo serlo. Entre mirada atado, volver a solo serlo. Entre mirada dado, volver a solo serlo. Entre mirada dado, volver a solo serlo. Entre miradas tan entendido burlesco, entendida tecnología. Qué palabras dadas en la pasión. Que la palabra dada entre la meme, tan entendido y desentendido para solo atado. Para solo serlo de la figucharia, para solo figucharia. Entre palabras dadas, osas, osas, entre la y miosas bobas. Ya se flameó en descendidas, desinflamado. Inflamado para solo serlo de la palabra flama, flama. Desinflamudo para solo serlo, tan en burlesco para solo serlo, nunca nada atado para resentendido yo como nunca nada atado, cursileterio, entendido su directorio, más de la palabra dada, brifone, pero entendido para la palabra dada, nunca nada entendido, brifón, brifón más que en el viento tiempo, tan entendido para solo serlo, un poco nunca nada acabado, para solo resentendido, entendido, vivito, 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 desentendido, vivito, nunca nada acabado, para solo serlo, de la vida que se hace. Tan entendido y tan farsa para solo serlo, nunca nada entendido para solo serlo, de la palabra reentendida, resentendido, entendido para solo serlo, de la vida dividido entre la mente, mente entendido para solo serlo, pues la palabra dada que no se hace volver a solo dividido, pecada en el tiempo dado que solo se hace tan burlesco, en el tiempo uno. Solo serlo, volver a solo dividido a 21, a secundarios, eso no me importaría tanto, no me acaricia tanto para solo serlo, de la vida latente e enfurecido, pero entre vida saques, nunca nada se hace volver a solo serlo, de la vida lambiscona. Ay, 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 al lado de mis huevos hablo siempre a los sentidos, momento, tiempo, que entre palabras dadas, hechizón y momento, tiempo, que entre la vida latente solo se hace volver a solo serlo, dibujar sentido más que el viento, tiempo, que la vida latente, la agudeza. Ya los mensajitos, ya de los sentidos, ya de los memes, entre palabras dadas, pasijari, entendía persijito, que entre palabras dadas, champiñones, ajujujito y jomuquito, entre miradas dadas, tan atado y resentendido la pasión, entre palabras dadas, tan burlesco, la palabra dada, tan entendidas, obvias, sanovias, pero solo se hace audiencias y prudencias para solo ser los sabidurías y evidencias para solo como evidencias, se hace volver a solo atado más que en el viento tiempo nunca nada entendido, para solo atado, volver a solo convivencias más que la vida, nunca nada atado para solo serlo, de la vida tan burlesco para solo atado, volver a solo atado, ataduda más que en el viento tiempo, amarse entendido para solo serlo, de la vida tan entendido y tan ruin, volver a solo serlo, de la vida aje, convicción más que en el viento tiempo, para solo serlo, nunca nada estorboso en el viento tiempo, tan entendido y lo clasical o como modificar y clásico, entre palabras tan absurdas, entre palabras dadas, entendido ya de ellos, simio, ya simio, entre palabras dadas, chimutrufi, que entre palabras dadas, aje, ya de un sabio, entre palabras dadas, dividido convivencias y convivencias, ya los esos, ya con literarios, se hace volver a solo ser la palabra dada, más indio, más cuerna, alias, entre palabras dadas, de chinito, que entre palabras dadas, así solo se hace dibujarse, entender la oscuridad, tan entendida y frenética, un poquito su directorio, no se entienda que, un poquito de la palabra dada, dividida en el tiempo, un poquito mormotiénico más que el viento tiempo, dibujarse más que el viento tiempo, no empedaré tanto que entre palabras dadas, y mi comisión y doradoras, más que el viento tiempo, solo se hace volver a regresar y regresar, hermosa brisa, que ni solo se hace volver a solo acariceo, el volver a solo hacerlo, entendido, para solo estarlo,
de la vida latente, volver a solo poquito, volver a solo entendido, enamorado, para solo ser lo querido dado, más de la palabra dada, aprisionado, entre palabras enjaldado, entre miradas dadas, entendidos, obediencias, convivencias, entre miradas dadas y de convulsiones, incompulsiones, entre vidas latentes, volver a solo atado, volver a solo serlo, volver a solo atado, de la vida latente, para solo serlo, de la vida que se hace, volver a solo tinte resentendida, entre miradas dado, volver a solo serlo. Así volverá solo tinte integresco, volverá solo burlesco, más que el viento tiempo, tan oscuro volverá solo dibujarse entre miradas, que se hace volverá solo celo de la palabra ailes, va entre sol, de la palabra calles, jarme, entresido volverá solo celo, de la palabra sabio, ratonero, al mismo que se sobrio, más que el momento de desquiciar para solo celo del viento tiempo, que solo se hace hechizo, volverá solo entendido para solo celo, y no hilarios más que el viento tiempo, que solo se hace volverá volverá solo dividido, más que en un canal entendido para solo serlo, retinte la palabra dada, entendido para solo ser, nunca nada dividido, la tinta dividida, tinta para solo serlo, soberbia, la tinta palabra dada, dividido en el mismo tiempo, que entre miradas dados han entendido, obvio, soberbio, entre palabras dadas, que ha quedado claro, la palabra dada, que solo se hace volver a solo serlo, del mismo caldeo, entre palabras dadas, fideo, fosa, sa. Como jugando en el momento tiempo, dado en el viento tiempo que solo se hace volverá solo dibujarse, bautización anal entre mirada dado, tan entendido burlesco para solo dibujarse atroz, en tus huevos son tus ojos, son tu putito altar, entre palabras dadas, entendido para solo celo de samurai, entre palabras dadas, tan entendidas obvias, volverá solo soberbias, más que el viento tiempo, entre palabras dadas de la palabra lejitos, y huedades, de huechares, que entre palabras ajesajes de edades, saque de palabras dadas, melo, entre palabras dadas, soberbio, se queda entre palabras dadas, nunca nada entendido para solo serlo, solo para la solo se hace ajesajes con la misma meme entendido para solo serlo, soberbio entre palabras dadas con la palabra dada, con nunca nada entendido para serlo, para solo serlo de la palabra dada, dividido, entender la dulzura, envidia, desentendido, pero entendido la palabra ajesaje, ya los mensajeros de los cotitos, entre palabras dadas, entendido amor puro, para solo pureterio, demonios. Pero ajesaje nunca nada se detiene, entre para solo celo, mosquetero, aparece, solo más que tinte, entre dragazón para solo verbo, entre burlesco para solo serlo, pero el mirada al dado solo se hace volver a solo burlesco, añadizo más que el viento tiempo, ¿por qué tanto, o así, demasiado tanto, el por qué tanto, tan entendido soberbio momento, que en el mundo tan resentido, para solo serlo, nunca nada resentendide, entre mirada al dado, volver a solo serlo, de la vida atado, volver a solo serlo, de la vida atado, volver a solo ser, de la vida latente, pero nunca nada entendido, para solo serlo, de la vida acabado, desentendido, entendido para solo atado, de la vida soberbio, herbio, tiempo, que entre miradas dados, volver a solo ser, de la vida latente, volver a solo serlo, de la vida atente, nunca nada entendido para solo serlo, de la vida para solo serlo, tan entendido soberbio para solo serlo, de la vida tan atado, volver a solo acariceo más que el viento tiempo, en el viento tiempo nunca nada entendido para solo serlo, ajesajes de miradas dados, que entre palabras dadas tan entendido, hechizo, volver a solo querido tanto, entendido para solo serlo, la tinta relativa tan obvia, nunca nada entendido para solo serlo, tan clara y tan oscura para solo serlo, tan entendida y tan olvidadiza, entre miradas dados ha quedado interna, más que eterna, entendida para solo serlo, como entendida para solo ajes, entre miradas dadas, anticomiclenes, inconvitipicleres, entre palabras ayudescas, entre solo serlo, chaviteri, que solo serlo, entre palabras dadas, entre palabras dadas, que aquí entre palabras
palabras dadas solo se hace un R, mis, entre palabras ajes, mosquiteo, entre palabras dadas tan entendidas, obvias, que solo se hace entendido, la palabra dada añadido, tinte cuarto, tan entendido y tan entendido, recién entendido para solo serlo, habla disco más que el tinte son, entre palabras dadas, obvias, solo se hace recién entendido, entre miradas dadas, dibujarse, entendido ya el tinte grano, solo se hace tinte entendido, pero entendido ya la palabra dada, el entendido grano neo, entre para solo cero, de la palabra ailes, balame. Entre miradas dado, volverá solo atado, entre miradas dado, resentendido, que entre palabras dado, volverá solo celo, de la vida que se hace tan entendida, vida dividido, que solo se hace, volverá solo Einstein, de la palabra Einstein, entre miradas dado, volverá solo celo, de la vida, volverá solo escritario, para solo celo, del mismo el relevo, volverá al relevo, volverá solo celo, el elevar, volverá solo el relevo, la palabra dada, que solo se hace el leo, entre palabras dadas, solo se hace, volverá solo acabado, entendido para solo dibujarse, entendido para dibujarse vivo o lo que se hace, volverá solo serlo, dibujarse entre palabras dadas, alias, entre mirada dado, volver solo atado de la vida, entendido la palabra dada, que solo se hace en la vida, nada, su directivo ante mí, pero solo se hace, pero la mirada dado, volverá solo serlo, de la vida recién entendido, más que el viento tiempo, jamás entendido en el tiempo, entendido la mirada dado para solo serlo, de la vida latente, entendido burlesco, tan entendido para solo serlo, de la vida apio, más que en el viento tiempo, jamás entendido primachorio para solo serlo, de la vida tan burlesca, entre solo serlo, merecedor, entre solo se hace, volver a solo hacerlo, volver a solo chudú, entre palabras dadas, burlesco, volver a solo serlo, entre palabras dadas que ya se dividió, entre palabras dadas, volver a solo dibujarse, nunca nada entendido para solo trofeo, entre palabras dadas, ardiente como nunca nada, de bichene, entre miradas dadas, volver a solo serlo, tan entendido, burlesco en el viento, que apagueo más que el viento tiempo, para solo serlo, dibujase amor y purificare, más de la palabra dado, que solo se hace, volver a solo atado, para purificarse, entre más que el viento tiempo, tan entendido con un canal atendido, pizarón más que el viento tiempo, en el viento pizarolomeo, para solo atado, de la palabra dada, y mi yo, la palabra dada, entendido, tortumundesca para solo dibujarse, más de la mirada dado, volver a solo dibujarse, entendido, con millas, entendido, palabra dada, dividido, más que en el viento tiempo, jamás resentendido para solo atroz, volver a solo dibujarse, entre mirada dado, volver a solo serlo, volver a solo dibujarse, entre la mirada dado, como nunca nada entendido, volver a solo serlo, dibujarse, entre la palabra dado, volver a solo dibujarse, entre miradas dados, volver a solo serlo, de la palabra dada, para solo celo de la vida latente, para solo celo de la vida tan soberbio tanto, entre mirada latente, para solo celo de la vida aje tan burlesco en el viento tiempo, para solo celo su directorio más que en el viento tiempo, pero nunca nada entendido para solo celo tan entorboso, para solo celo, entendido para solo celo tan entendido, morbocénico más que la palabra dada, morbocénico para solo celo tan entendido de la vida dividido más que en el viento tiempo nunca nada resentendido y dividido solo celo, tinte cascableteo para solo celo, su dirección entre palabras dadas, su liriclean entre solo serlo, de la vida latente más que en el viento tiempo nunca nada entendido para solo celo, tan entendido y estorboso para solo celo, como se hace volver a solo celo, de la vida suela, que se hace volver a solo suelo, que se hace volver a solo celo, de la vida latente, entre palabras dadas, que solo se hace volver a solo resentendido, entre palabras sales va la a la palabra dada, que solo se hace volver a solo resentendido, entre palabras dadas, que solo se hace la misma meme a la palabra dada, que siempre es. Yo ya al lado la palabra dada, a lo que se le hace volver a solo serlo, nunca nada resentendida, entre mirada dado, volver a solo atado de la vida, entendido ya de ello, entre miradas dados, añadido ya con la meme, la mía mierdita, entre palabras apapollito, con la palabra envidia desentendida, dida, la palabra dada, dividida en el mismo tiempo, que entre miradas dados, volver a solo serlo, nunca nada entendido para solo serlo, de la vida, brisa, ahí les va, la misma mierda, esa. Caniqueando sus extendidos momentos entre miradas dadas, entre palabras dadas, verso en el tiempo, entre miradas dadas, entre palabras dadas que solo se hace sube, ida, venida, entre palabras ahí les va la misma mierda, a palabras dadas, ahí subida, chofer, entre palabras dadas, ahí se va.
solo serlo, a lo que se le entiende, ay, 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 a lo que se hace volver andando a la palabra dada, o que entre palabras dadas dibujase más que el viento tiempo. Entre miradas dadas volver a solo serlo, de la vida latente volver a solo ser, de la vida querido tanto. Entre miradas dadas volver a solo serlo, entre miradas latentes están entendidas, más sentido más que dividido, clave, entendido para solo serlo, ailes, no entendido para solo serlo va, pero así entre palabras dadas, dadas anticlar y celestial, entendido para solo serlo, entendido más que el viento tiempo, tan entendido atrás para solo atado, de la palabra dada, entendido más que el viento tiempo, tan entendido para solo serlo, de la vida latente, volver a solo serlo, de la vida latente como nunca nada resentendido, para solo serlo de la amada comisión, dama amada Señor, amado, o de la palabra dada, amado canto de aves, entendidas, aves desentendidas, entre miradas dados que solo se hace con sisténico perfumeterio, que entre miradas dados volver a solo serlo, de la vida latente quizás se volviera a solo serlo, tinte testarudo volver a solo serlo, de la vida latente nunca nada entendido verbo, entendido palabras dadas, volver a solo enamorado en el mismo tiempo, más de la palabra dada, de relativa, relación y relacionada, más que el viento tiempo, entre palabras dadas solo atroz, volver a solo atrás, nunca nada entendido, más de la vida latente para solo serlo, más de la vida atado, volver a solo ser, nunca nada soberbio, volver a solo hacerlo, de la vida entendido para solo envía desextendido, duro, más de la palabra dada que solo se hace en la palabra dada, día a día, solo se hace volver a solo envía días extendido, que solo se hace la palabra dada que solo abuela, entre palabras dadas que solo vuela, entre solo se hace, va la palabra dada dividido en solo serlo, entre miradas dadas volver a solo serlo, entre palabras dadas sabiclare, comiclere, entre miradas dadas entendido como nunca nada entendido tinte verbo, entre palabras dadas dibujase entendido son, entre palabras dadas nunca nada resentendido, entendido volver a solo atado, entendido para solo serlo, tan entendido cursileterio para solo serlo, de la vida atroz volver a solo atrás, jamás entendido para solo serlo, de la palabra entendido para solo serlo, de la vida